Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ustad Háled hoóde íbaré mari félaiyé hoiyóre kissú hóbor neelaiyé dé daházar iínor baabute. Yar baade Mongdur manúic ókkole ziín niki yaba biyari, dabai biyari ókkol asé dé asé, ítara yíantu uara uori ARSA r duwá hañsé hañsé membar ókkolóre Mog báiyor átor mazé dóra diya hoódde iínor baabute. Yar baade Mog bái ókkole ziín niki Ruáingga ókkol giyé goi dé asé, lak der lak hañsé hañsé, iínoré wapes aníbolla hoiyóre kissú hotá neelaiyé dé daházar. Yar baade aró dhoilla bodhoilla bout kissú hóbor asé báinol. Yar baade ar kissú endilla ziín niki gunda ókkole hosúri goródde asé, ítarar bái boinain egana goiccí oinno decór mazé ziín niki táke dé asé, ítara ki sázar hókdar yáto na hókdar noó. Toi onorá hóbor yíanor mazé zani faribá kissú. Toi incálla añára sidá cúru gorí. Aijja tarík óilde 17 tarík Októbor 2025, aijja din óilde cúkkurbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, yían óilde báinol, Mogor midiya ókkol ziín niki asé dé asé, iínor kissú drama. Onorá hoi faro yíantu uara uori Ruáingga koumor hókolla larái gorédde zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army hoódde asé, íbaye dake dake bicí zagar mazé beca bicí Mog bagiré maijjé, tabá goijjé. Yar baade Mongdur mazé kissú eén zaga ói giyé goi, ze zagar mazé mani murar elaka ókkol ziín niki asé, eriya bordar elaka loiyóre Bormar kule, ze zagar mazé yar age Mog bagi tákile ehón Mog bagi sára ói giyé goi, ar Mog bagi ókkole eçe zaite dhora. Already Mogor midiyaye hoiyé dé asé, 4000 hañsé asé ARSA r membar ókkol mani ki nohó eçe activity gorédde. Toi already Mog bagi ókkole hoi fare, Mog bagi ókkolor tabbe dalal, spy ókkol iín zaga ba zagar mazé asé dé hísabe. Toi ARSA r activity ókkol ítara hoówa dode, buijjó né, ítara zaga iín mazé zaiyóre ARSA loiyóre maramari goittó zailé kuni mara fán moillé yó. Háir, zeén ók, endilla Mongdur uttore endilla beca beci maramari ónor zoriya Mog bagi ókkol beca beci moijjé. Mogor ziín niki pablik ókkol asé dé asé, iínor bútore kissúye Mog bagiré sef fela diyé daházar. Te Mog bagi ókkole social midiyar wasita banaiyóre Mog bagi ókkolor Bormar ziín niki hodún midiya ókkol asé dé asé, iínor mazé beca beci propaganda ókkol soladde eçe bútore. Edin na Mogor Neranjara midiyar mazé leikké dé onorá deikkó. Endilla ARSA loiyóre Mog bahile maramari óiye dé eçe Ustad Háled hoódde íba hoóde gáli óiye baade mori giyé goi hoiyóre fitna dagabazir hóbor neelaiyé, buijjó niya? Toi iíne córom faiyó dode Ustad Hálede, tarfor din ek din dui din baade ítara, mani ki nohó, 9 Októboror din ítara sidá bidiyo neelai diyé dé onorá deikkó. Yar baade aziya yó uggúa endilla Mogor midiyar mazé lekédde, onorá hoi faro, yíantu goto hailla foóru hodún ARSA r membar ókkol, kissú furana ar kissú noiya Mog bagi Mog terrorist ókkol loi larái goittó aibar somot doriyar mazé bud dhufi baade kissú ekzon be sirif mara giyé dé onorá deikkó, zibá niki Faiyazullah hoiyóre goto hailla íbar jonaza tonaza foijjé. Buijjó niya? Yar baade ar kissú endilla adá forainna mani faní taní hái honó boitta kulsú óiye, ze ziyót zon asé yó zaiyóre dabai ocúd gorér, alhamdulillah, ehón tará bekkún sóhi salamot asé. Yar baade ar kissú aijjó foijjonto hóbor sora hoódde endilla fa giyé. Lekin endilla aró kissú báiyain ókkol kul áñsuri baade ítara ódode moidanor mazé giyé hoódde endilla fúna giyé social midiyar zoriya. Éçe bútore ehón Mogor midiyaye lekédde hoóde ARSA r hoóde 70 zon hañsé hañsé membar ókkol hoóde bekkún doriyar mazé dhufi mori giyé goi. Éçe hoóde zibá niki Ustad Háled hoódde asé, íba yó mori giyé goi. Eén hoiyóre aziya Mogor endilla gódode dagabaz midiyar mazé lekédde daházar, yáni suk bandibólla bóliyoré. Bolke ítara yían uddá hoódde, hoóde ARSA r hoóde Mog bagiye beca beci maredde, étalla bóliyoré hoóde ítara buccó hoóde dár goidde Bangladecor kule, éçe hoóde mara giyé dé. Asól hákikot óilde éntu aiyédde thaimor mazé ar 70 zon noó iín moc. Buijjó niya? Endilla social midiyar zoriya endilla bout hóbor hóbor, mani Ruáingar bútottu maincóttu zana zainní de motabek eriya 10-15 zon endilla Ruáingar freedom fighter báiyain ókkol endilla en hoiyé ba. Buijjó niya? Toi Ustad Háled mori giyé hoiyóre Mogor midiya ókkole suk bande de daházar. Lekin hoto boro dagabaz din, Ruáingga koumiye ehón zani farer, Mog koumiye zani farer. Yar baade dusára hóbor óilde, onorá goto hailla foór uggúa añárar Ruáingga koumor hókolla larái gorédde uggúa mujahidin bái, Muhammod Yasin, zibá niki uggúa Hafizul Kuran bóli hoór, Hafez sáb bóli hoór, íba uggúa, buijjó niya? Toi íbar siyárattún nurani bái bái zorodde onorá dekór. Toi bái íbaré dóra dibar age endilla aró uggúa Cófik, bafor nam óilde Zabu hoiyé fán laken, buijjó niya? Hóde 2013 mazé hóde ARSA r endilla kessú noiya noiya ítara zuron óde thaimor mazé hóde eriya. Hána diye hoi baade Mongdu mazé ziín niki endilla hodún Yaba biyari, tablet biyari ókkol, Mog bagir hémayotdar ókkol, tabbe dalal ókkol asé de asé, ítara endilla zibá niki uggúa Cófik hoiyóre Ruáingga bái. Toi íba asól bóle ziyán niki Aricca farar uzu, ziyán niki Háijja fara hoódde asé, yíanor bóli hoór bái íba, lekin Cúdar Diya hoódde né, Cúdar Diyar Delfara hoódde, yíanor mazé bái íba táke bóle biya gorí baade. Toi yar baade yíantu soledde Októbor macór 13 tarikór din tabbe dalal ókkol, yaba biyari ókkol ziín niki asé de asé, ítara Mog bagiré dhahaiyóre hoiyé de, hóde íte hóde, ziín niki hóde ARSA asé hóde, ARSAr hóde íte support goré, modot goré, yar baade tuáñra Mog bagi ókkolor zeto kisimor information ókkol asé, íte hóde ARSAre zana en hoi, bái íbaré dóra diye hóde zana giyé. Buijjó né? Yar baade onoráre aññí hailla furu ekkán hóbor mazé hoilam de asé. Endilla ziyán niki Háijja fara hoódde asé, yíanor mazé Októbor macór 14 tarikór din azinna Mog bagir beca beci membar ókkol zai, fara yíanoré gíri baade raite rait bát tuaiyé, tarfor din duñza fúnzottu accíl. Buijjó niya? Toi duñza fúnzottu accíl de, e thaimor mazé endilla beca beci Ruáingga koumor kimoti sai saman ókkol Mog bagi ókkole loigiyé goi de asé. Ódode íin ódode ziín niki tabbe dalal ókkol, yaba biyari ókkol asé de asé, Mog bagir hémayotdar kessú. Ítara mani ki goijjé de, Mog bagiré dhahai aní baade íin goráiye de mani zaga yíanor mazé uggúa bóle uggúa maiyafua mara giyé hoiyé falla, ziyán niki Háijja fara hoódde asé yíanor mazé. Toi íba uggúa Amir sáfor bou bóli, mani ARSA mazé ziín niki membar ókkol asé de asé, endilla membar ókkolor uggúa Amir sáfor bou. Toi íbar mora lac saibólla óito fare, íba ait fare, zamai ait fare, en hoiyóre mani fara yíanoré sek goijjé diyé, lekin luar no fa. Buijjó né? Toi íin goijjé de hone, ziín tabbe dalal ókkol, Mog bagir tablet biyari ókkol asé de asé, ítara goijjé de. Yar baade yó endilla uggúa Muhammod Yasin hoi zibá niki bái asé, zibar babote already goto hailiyattú tará beca beci Ruáingga koum sinta perecanir mazé asé. Muhammod Yasin hoódde bái íbaré ziyán niki Ciyari farar zibá niki Ukkatha asé de asé, íte zibá niki dóri diyé de asé. Dóri di baade fara yíanor mazé ódode goto hailiyattú dóra dóriyoré aziya foijjonto beca beci Mog bagi ókkole mani ocánti perecani gorér hoódde zana giyé Ciyari farar manúic ókkolore. Yáni endilla aró beca beci Mog bagir membar eçé asé fara yíanor, mani Mog bagir homor ARSAr membar asé, tuáñra ítararé dahái do, nelai do, en hoiyóre. Bolke farar mazé ziín niki juan juan fuain ókkol asé de asé, honó fati loiyóre baza no raké. Endilla fuain ókkolor dá Mog bagir torfóttu dóribolla bóliyóre plan program ókkol banar hoódde zana giyé. Toi kessú Mog bagir wafadar dalal kutta kumir ókkol ziín niki asé de asé, buijjó niya? Ítara aziya Mog bagir support faibolla bóli, Mog bagir loiyóre gom bonibolla bóliyóre, Ruáingga koumor azadilla bóliyóre mehénot gorédde ítararé yó dóra der. Aziya ítara mani dahái aní aní baade farar mazé ziín niki hodún bekusúr gorib ganda Ruáingga ókkol asé, zetará niki na ARSAre support goré, yáto honó Ruáingga koumor fatire support goré, yáto Mog bagire support goré, honó kiyóre no goré de endilla awam pablik ókkolore aiyóre dó Mog bagi ókkole mani ocánti perecani gorér hoódde endilla zana giyé. Yar baade arekkán beci zoruri hotá ki en hoódde hoilé, honó uggúa tabbe dalal Mog bagir wafadar hémayotdar ze óbok, buijjó niya, íte hosúri goijjé, buijjó né, íte hosúri goijjé de yíanor sáza íbar fuar uore no aibó, íbar bafor uore no aibó, íbar báiyor uore no aibó, íbar beçir uore no aibó. Buzí faijjó niya? Kessú Ruáingga koum, endilla Ruáingga koumor ziín niki Arkanor mazé mehénot gorédde mujahidin báiyain ókkol asé de asé, ítararé tuáñra support goró, zendilla goríba goró. Lekin ziín niki hodún tabbe dalal ókkol, mesal dóro, edin na zibá niki uggúa Ciyari farar Ukkatha hoódde asé, íte uggúa ARSAr membar Muhammod Yasin Hafizul Kuran bái íbaré dóri diyé bóli hoór, dóri diyé en hoódde hoilé, íba sóiyi sóiyi íba zodi yían goijjé de en hoódde hoilé, sázar hókdar íba duniyar kanun motafek, yáto añára musolman hísafe musolmanor islamik kanun motafek, sázar hókdar óilde íba, íbar bái no, íbar baf no, íbar bóin no, íbar elgana guccí no, ítara ze decót táibo tákok goi, Bangladecót tákok, Pakistánot tákok, Thailandot tákok, Indonesiat tákok, Malaysiat tákok, Saudiat tákok, ze honó decót táibo tákok, íbar ítar tabbe dalal ítarar elgana guccí. Uin hókdar no, kiyólla hoódde hoilé, añára nize sugór suge deikkí de asé. Ruáingga koumor bútore en Ruáingga kessú deikkí, mesal dóro, ek góror mazé duwá bái, yáto tinnúa bái. Uggúa báiye ARSAre beci jane dile muhábbot goré, ar uggúa duwá bái asé de ARSAre luma fosón no goré. Buijjó né? Cóñço bái zibá asé de asé báiye bor bái endore mani ki no goré, mani fosón no goré, kiyólla hoóde ze hókolla larái gorédde bái asé de asé, zin bái ókkol asé, ítarare hoóde tuáñra muhábbot no goródde no goró, naforot goró sen hoiyóre, cóñço báiye bor báindore naforot gorédde endilla dekí de asé. Te hísafe honó uggúa bái decór bútore Mog báire tabbe gorédde hoilé, dalali gorédde hoódde hoilé, íte zeén dalal, íte zeén tabbe, ítar oinno zin báiyain asé, oinno decót táke, yáto ítar baf asé, ítar bóin asé, ítar egana goicá asé, ín ítar dhoilla tabbe no. Buzí faijjó né? Yiáno buzá foribó. Étolla bóliyóre Allar mazé gal diyé, gal zeén azza fazza mariyóre, uggúa hosúrbon zibá asé de asé, ítar zoriya bekosúr zibá asé de asé, íbare tuáñra dóñko di no faribá, íbare honó kisímor sáza di no faribá, yián bicí zoruri. Tuáñra ahol ola zin niki asó de asé, ítarare icára óileyo kafi. Buijjó né? Kiyólla hoilé Rohingya koumor bútore social media mazé hodún manúic asé, honó kessú gorí fare diyo no, kessú goré diyo no. Te ar onora ziyán niki hoóde asé, yián buzí fare dhíkattu, tuáñra ocántir zoriya, perecanir zoriya hoóde ri, hoóde folana tabbe hoóde endilla goijjé, ítar zoriya, ítar faraillare en goró, ítar báiyore en goró, ítar bóinore en goró, ítar bafore en goró, ítar egana goicáre en goró, zubane hoóde ri, lekin onorattu ín hoibar age báfaiyó foribó. Buijjó né? Duniyar mazé insáf, adel hoóde yián. Tuñí musolman, tuáñr musolmane, tuáñr imane, tuáñr dórmoye, tuáñr Allaye, tuáñr nobiye ejazot no de tuáñre. Honó uggúa maincé hosúri goijjé, hosúri goijjé de íte mani sázar hókdar de, bekosúr hosúri no goré de íbar bái bóinain egana goicá honikka, ítara sázar hókdar no. Yián buzá foribó. Yar baade báiyain ól ar kessú endilla Mongdur hóbor. Mongduttu endilla goto hailiya zanaiyé de motafe Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki Mog bagittú banai diyé de asé, Ucéremu ókkol, farar Ucéremu, Murunimu, ziín niki Murunir Ucéremu asé de asé, ín bekkúnoré dhahaiyóre goto hailiya Oktoboror 16 tarikór din endilla Mongdu Busidongor mazé ziín niki Rohingya ókkol 2024 ottú dóra dóri baade laráir zoriya nizor fara sári Bangladecót, Rengumot, endilla ze honó zagar mazé giyé goi, yáto fara sári oinno oinno zagar mazé giyé goi, ítarar será ókkol loibolla bóliyóre Mog bagir torfóttu ítarare elan goijjé hoódde zana giyé, mani hókum goijjé hoódde zana giyé, Intesu Serang motafe. Te sirif o manúcor serang loibolla hoiyé de, ze tará 2024or baade giyé goi de asé. Buijjó né? Lekin 2017ot, 18ot, 19ot, 20t, 21, 22or mazé ziín niki giyé, 23ot giyé de asé, iínor babote no hoó, en hoiyóre zanai de motafe zana giyé. Te Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki drama ókkol gorédde asé, iín honó ham no óibo. Mog bagi de zulumor zoriya aziya foijjonto Rohingya koum Bangladec de Bormar bordari elakar mazé, Bangladecor ókkole faraibolla aijjó foijjonto doriyar hañsa hañsar mazé guzor de ocánti perecanir mazé asé. Sirif Rohingya koum no, Murung uddúa Mog bagir zulum bordac goríyóre, endilla Arkanottú oinno mikká zargói de, yiántu video ókkol viral óiye de, onora social media mazé deikkó. Yar baade Mog bagi ókkole aijjó foijjonto Rohingya koumoré ek dhíkatu serang loito óile ar dhíkatu odor bara bordac gorí no fare de endilla zulum gorér. Bolke añárar Busidongor mazé onorare añí goto hailiya hoilam, Rohingya ókkole ziín niki Bangladecor sim card yáto mobile estemal gorédde asé, Mog bagittú ejazot loi baade, íin uddúa Mog bagi ókkole hári loi félaidde Rohingya koumottú. Toi Mog bagi ókkole ziín niki hodún dhoilla borilla drama ókkol gorédde asé, sirif ítara uggúa kanuni, mani government baade duniyar support faila, Rohingya koumor support faibálla dhoilla borilla, ó Mog bagi ókkol gom bo, Rohingya koumor hók der, engor ongor hoiyóre, mani kessú drama natok ókkol gorédde, buijjó né? Te asól hákikot óilde yián no. Te yar baade báiyain ól endilla arókkan hóbor faa giyé, endilla añárar Arkanor Mongduttú kessú Rohingya báiyainde zanai de motafe, ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol asé de asé, ítarattú ejazot loi baade Mongdur mazé ziyán niki Cóleká hoiyóre fara asé de asé, yíanottú sóbo hañsé hañsé zailla ókkol yáto Rohingya báiyain ókkol, ze tará niki mas saibólla bóliyóre already Mog bagittú ejazot loiyé, ítara ham goré de, mani mas tas saá de gudam mazé en hoiyé, buijjó niya? Toi Mog bagittú ejazot loiyóre mas saitó giyé de endilla Rohingya ókkol, ítarare Mog bagi ókkolor torfóttu abar wapes dóri félaiyé hoódde zana giyé. Dóri baade Rohingya koum ókkol íinoré endilla Mongdur toónor uzu ziín niki Mog bagir gáñthi asé de asé, íkka loi giyé goi. Te ítara ehón hon zagat asé, hoçé asé, hon hálotor mazé asé, ítara ki zinda asé, yáto Mog bagi ókkole mari félaiyé, ítarar family member ókkol ziín niki asé de asé, ítara beca beci ocánti perecanir mazé asé, en hoiyóre hoór. Te yar baade bolke ítara Mog bagir hañsé dorhás gorédde ki, ítara ehón ejazot loi baade kanun motafe endilla gorí mas saitó giyé de, tuáñra meherbani goríyóre ítarare eri de félo, en hoiyóre. Te ek dhíkatu Mog bagi ókkole maincóre tuáñra ejazot loi en gorí faribá, un gorí faribá hoiyóre social media mazé aró dhoilla borilla zaga baza mazé drama gorér. Mog bagiyor ek zimmadarottú ejazot loi bade zadde hoilé arek zimmadare hoódde tui loiyódde yián ham no, en hoiré dóri loi zargói, Rohingya koumoré tarattú mone zeén ze mone hoó hén hén zai zulum gorédde dahá zar. Toi yar bade endilla arekkán hóbor onora dekódde fotór maziya, duwá tinó guri guri fuain, faltu ókkol guri guri fuain ókkol iíne ki ham cúru goijjé hobar no báinol. Bangladecór 34 nomboror ziín niki BGB asé de asé, ítarar torfóttu bóle e tinnúa Rohingya ókkolóre dóijje. Buijjó niya, ziín niki guri guri fuain ókkol iína. Buijjó né, ítarattú endilla 17 litar hañsé hañsé nicá ókkol, nicá faní ókkol, endilla uggúa Bangladecór ziín niki narcotic department asé de asé, yáto BGB torfóttu miliyóre operation solai bade dóijje hoiyóre, zibá niki Cox's Bazaror battalionor boro, zibá niki Lieutenant Colonel SM Khairul Alam hoiyóre zibá asé de asé, íbar torfóttu hoiyé. Ére ziín niki fuain dóijje de asé, ekzon nam óilde Nur Muhammod, boc 18 bosór, bafor nam óilde Muhammod Subahan, block E register kemor iti. Buijjó niya, 4 nombor óilde 29 óiye falla Kutufalongor. 2 nombor mazé óilde Nurul Abbas, óilde 18 bosór itiyo. Buijjó niya, toi baf mara giyé, bafor nam óilde Ziaul Hok, block E register nombor, mani register kemor ziyán niki 4 nombor óilde 17. Yar bade mani arekzon zibá niki dekódde asé, ítar nam óilde Aktar Faruk, 18 bosór óilde. Bafor nam óilde Shamsul Alom bóle, buijjó niya. Toi iín bekkún endilla mani Bangladecór ziyán niki Kutufalongor register kem hoódde asé iínor. Toi ítarattú endilla 17 litar hañsé hañsé nicá faní loiyóre Bangladecór BGB ye ítararé dóijje en hoiyóre guri guri fuain ókkol bazi ól só ki cúru goijjé. Háir, acá gorí buzí faijjó, eddúr mazé céc gorí dir, hóbor lamba ói giyé goi. Assalamu alaikum.